Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Siz Qadınlar alemi programmanı seyir etesiñiz. Ve birinciden biz Qadınlar alemi programmasınıñ taqımı adından sizni can yürekten mübarek Ramazan bayramınen hayırlaymız. Bugün kerçekten de eki bayram bir künde, em de mübarek Cuma künü, em de mübarek Ramazan bayramı künüdir. Ve böyleliknen Yüce Rabbimiz bütün tutqan orazalarıñıznı, qılğan ibadetleriñizni Qabul maqbul eylesin, inşallah, ve bugün añlağanıñız kibi, inşallah, programmamız çerçivesinde biz mübarek Ramazan bayramı aqqında söz yürsetecekmiz ve ayrıca Ramazan ayından soñra Şevval ayı kele ve sevgili Peyğamberimiz bu ayında da oraza tutmağa bizge tevsiye etkendir. İnşallah, bu bütün Mevzular aqqında bugün söz yürsetecekmiz ve bugün bizim studiyamızda sevgili ocamız, Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ din ocası Zeynep oca Bairova bulunmaqta. Selâm aleyküm, Zeynep ocam. Aleyküm selâm. Mubarek bayramıñız hayırlı olsun. Allah razı olsun cümlemizge inşallah. Çoq sağ oluñız, Zeynep ocam. Bugün inşallah bayram aqqında söz yürsetecekmiz ve böyleliknen dinimizge köre biz, Qırım musulmanları, bayramımızğa nasıl azırlanmaq kerekmiz? Ramazan bayramına azırlıq bütün Ramazan devamı bizlerde devam ete. Çünki bizler orazalarımıznı tutıp, öz nefsimiz ile cenkleşip, özümizde, şahsımızda, imanımızda güzel qabiliyetler, güzel vasıflar şekillendirip, bu bayramğa azırlanamız ve hususan bu bayramnı bizlerge bayram etken şey nedir? Bizim bu qazanğanlarımıznı qutlamaqtır ep beraber. Biz maneviy zaferimizni, özümizge qarşı yapqan cenkimizde ğalebe qazanğanımız içün bu bayramı da bu sebepten qarşılaymız. Amma, elbette ki, bunıñ maneviy azırlığından başqa, epimizni birer musulman olaraq bayramğa azırlıq kerektirecek bazı vazifeleri bardır. Hususan, bizim çoğu diñleyicilerimiz qadınlardır. Bu Ramazan bayramı arfesinde, işte bir kün qalğanda, evimizni buña köre yaraştırmaq, kerek olsa, temizligini yapmaq ve bu bayramın kelişini temiz bir evde, güzel bir müit içinde qarşılamaq içün oğraşmaq da bizlerge sevap qazandıracaq amellerinden birisidir. Ayrıca, bayram yaqlaşmazdan evel bu bayramnıñ güzel keçmesi içün Ne qadar çoq insannı sevindirmege azırlıq körsek de, bu kene de bizim em insanlar arasındaki munasebetlerimizge, em şahsiy özümizni bahtlı duymamızğa pek fayda ketirecek şeylerdir. Onıñ içün küçük ediyeçikler azırlamaq olsun, güzel tatlı yemekler bayramğa kelecek musafirlerge onı ikram etmek içün azırlamaq olsun kibi şeylerni yapmaq em vazifemizdir, em qırımtatar halqınıñ bir adetleridir, em mutlaqa Allah tarafından da bunıñ sevabınıñ da yazılacağını ümüt etemiz. Kerçekten de, çoq sağ oluñız, ocam. Bilemiz ki, bizde, qırımtatarlarda, böyle bayram arifesinde böyle qoqu çıqartmaq adetimiz de mevcuttır. Bu merasim ne zaman keçirile, Ramazan ayınıñ evvel başlağanında ya da soñunda bu adet? Aslında bölge-bölge, yani menim körgenim qadar, böyle halqımız tarafından yapılğan bu kibi adetlerniñ bölge-bölge farqlı şekilde yapılğanını körmek mümkün. Bazıları orazağa bir kün qalğanda qoqu çıqaralar ve böyleliknen işte orazanıñ kelişini ilân eteler. Bazıları ise bayramğa bir kün qalğanda yapalar. Böyle bir şeyler de eşitemiz. Amma esas bu adetini bizim seyircilerimizge de doğru añlatmaq mümkün. Çünki çoğu zaman qoqu çıqartmaq adeti pek yañlış añlaşıla. Yani Yüzyıllar devamında bizim musulman qartana-qartbabalarımız Ramazan orazasınıñ kelişinde ya da Ramazan bayramınıñ kelişinde aqşam üstü lezetli yemekler pişirip, onı qolu-qomşuğa, aqrabalarğa dağıtqanlar. Ve bunı ne maqsatla yapqanlar? Birinciden, elbette ki, o vaqıt internet yoq, radio yoq, televideniye yoq ve Bir şekilde endi orazanıñ başlağanını qayd etmek kerek, milletke bunı eşittirmek kerek. Onıñ içün qomşular öz ara böyle lezetli şeyler pişirip, olarnıñ Qoqularıñ yayılmasınen qomşularğa bir loqma alıp ketip, mına oraza başlanayatır ya da yarın oraza biteyatır, endi bayram olacaqtır kibi bir haber bere ediler. Ayrıca bu yerde böyle bir ğaye de bar edi, neticede yapılğan bu güzel yemek başqa bir insanğa berilgeni vaqıt bir sadaqa sayıla ve sadaqanıñ, böyle bir sadaqanıñ eñ güzeli de bunı qomşuğa bermektir, yanımızın başında, qoqusı burnuna yetken yaqınımızdaki qomşuğa bunı alıp barmaq, insannıñ bayram arfesinde olsun, orazanıñ başında olsun yapacağı eñ güzel davranışlardan, areketlerden, sadaqalardan sayılmaqtadır. Onıñ içün bu praktikada böyle temiz bir niyet ve güzel bir ğaye bardır. Ancaq bu dağıtılğanı vaqıt halqımız tarafından çoğu zaman ölülerin canına tiysin degen bir ibare qullanıla. Bu ibareni da doğru añlamaq kerek. Bizim çoğu musulman qardaşlarımız bunı bukvalno añlaylar. Nasıl aytılğanı olsa, canına qoqusı tiysin, olar onı aynı bu ibare olaraq añlaylar. Amma aslında bu cümlede bir dua bardır. Çünki canına tiysin demek, kesinlikle bu qoqu ölüniñ burnuna ya da canına, estağfurullah, ulaşacaq, o da o nefesni alacaq ve toyacaq kibi bir şey saçma-sapan, dinimizge uymağan bir şeydir. Onıñ asıl manası, Menim bu aş pişirip qomşuğa alıp ketkenim bu yahşı iş, sevaplı iştir, inşalla. Onıñ sevabını da men ölgen keçmişlerim içün, anam, babam içün ya da tuvğanlarım içün Allahtan oğa yazılmasını isteyim. Yani canına tiysin demek, Ya Rabbim, bu yapqan yahşılığımnıñ savabını keçmişlerniñ ruhuna bağışlayım demektir. Yani bunı doğru añlamaq kerek ve men bellesem, Bugün eki metralıq duvarlar örülgen qomşularnen olğan munasebetlerimizniñ devrinde qırımtatarlarnıñ, Qırım musulmanlarınıñ eñ azından bayram arfesinde öz qomşularınen körüşmesine sebep olacaq adet budır, oña saip çıqmaq, onı canlı tutmaq bizim boynumıznıñ borcudır. Amma, elbette ki, aynı zamanda bütün bu yañlış tüşüncelerden de temizleyerek buna devam etmek de vazifemiz. Zeynep ocam, kerçekten de büyük eki bizim dinimizde eki büyük bayram bardır ve olarnıñ bizim içün nasıl emiyeti bar ve bilemiz ki, erkek musulmanlar bayram namazlarını da qılalar camilerde. Bu aqta da bizge azçıq tarif etiñiz lütfen. Bunı aytmazdan evel diñleyicilerimizge Ramazan, Qurban bayramı, diniy bayramlarımızıñ Bizim alışqanımız bayram manasından biraz farqlı bir bayram olğanını añlamamız kerek. Yani bir musulman içün bayram nedir? Çoğu zaman bizler böyle ecnebiy bayramlarğa baqıp, sanki bayram, eglenmek, külmek, dağılmaq, böyle çoğundan, kereginden çoq quvanmaq, aleketlemek kibi körüne, doğrumı? Amma aslında, dinimizge köre, bayramnıñ esas maqsadı kene de ibadet etmektir. Kene biz programmamıznıñ başında aytqanımız kibi, musulman neni qutlay, neniñ bayramını yapa? Şükür, oraza bitti, Endi aşap olurmız dep bayram yapmay. Musulman, men sabır ettim, özümniñ yüregimde güzel tohumlar, fidanlar ektim, endi bunı da qutlasam olur, dep bayramını yapa. Elbette ki, bayramını yapqanı vaqıt da Rabbini unutmay. Çünki bu orazasını o Rabbi içün tuttı, bayramında da Rabbi olmadan bir bayram musulman içün tasavur etip olamaz. Onıñ içün bizim Oraza bayramımızıñ bitişinde sabası bütün musulman erkekler içün camige barıp eki rekât, men yañılmasam, Ramazan bayramı namazını qılmaq vacip sayılmaqta, yani kesin-kes olmasa da, farzdan soñ mutlaqa yapılması kerek olğan ibadetlerden birisidir, yani bir musulmannıñ Ramazan bayramınıñ sabasını bir namaz ile qarşılaması Allahqa berecegi eñ büyük borclarından, şükürlerinden birisidir. Onıñ içün bir kün içerisinde musulmannıñ bayram yapıp ta Allahnı unutmaması boynunıñ bir borcu, ölülerimiz içün ya da yaqınlarımız içün. Allah rizası içün bir Yasin-i Şerif oqumaq, meselâ, onıñ sevabını yaqınlarımız içün Allah tarafından yazılmasını istemek, meselâ, yetimlerge, fuqarelerge, yanımızdaki soy-sopumızğa, bu da pek müim bir şey, soy-sopumızğa ediyeler bermek Ramazan orazasını asıl bayram yapqan şeylerden birisidir. Yani musulman 24 saat, aftanıñ yedi künü, aynıñ 30 künü devamlı men ne yapsam da Allahqa daa yaqın olsam kibi fikirnen yürmesi kerek ve bayram da bundan müstesna degil. Yani bayram kelip de, bugün Allahnı unutsam, eglensem, yürsem, quvansam degil de, bugün de Allahnı añsam, bugün atta daa çoq bir şey yapsam, amma ne qadar çoq insan quvandırsam, bu qadar menim içün sevap çoqtur, dey. Ayrıca, Oraza bayramı olsun, Qurban bayramı olsun, musulman içün böyle bir yıl içerisinde bir içtimaiy munasebetlerni pekiştirecek bir kündir. Onıñ içün Peyğamberimizniñ de tavsiye etkeni kibi, halqımız arasında da devamlı yaşanğan bir adettir, canı ağırğan insanlarnı barıştırmaq, qavğalı insanlarnı dostlaştırmaq ve insanların kene de dostane bir müit içerisinde bütün yamanlıqlarnı unutıp, keleceklerini yañı bir sayfa açmaq içün bir devirdir. Bunı da bu bayramda, inşallah, yapmağa unutmamağa tavsiye etemiz. Zeynep ocam, bilemiz ki, balaçıqlarımızğa da bayramlarımıznı sevdirmek pek müimdir. Onıñ içün, belkim de, bazı bir usullar mevcuttır. Bu aqta da bizge tarif etersiñizmi? Mutlaqa. Bir balanıñ ömrüniñ içerisinde bazı vaqialarnı müsbet ya da menfiy olaraq qabul etmesi çoqtan-çoq ana ve babağa bağlıdır. Bu bala öskende aftanıñ qaysı kününi eñ çoq sevecek, qaysı kününi eñ çoq sevmeycek, qaysı bir bayramğa ilgisi, sevgisi olacaq, qaysı bir bayramğa suvuq olacaq, episi ana-babanıñ areketlerine bağlı bir şeydir. Ve bizler halq olaraq, musulman bir halq olğanımız içün, bizim öz milliy ve diniy ananelerimizni saqlamaq ana-babalarnıñ da qatqısınen olacağı bir şeydir. Onıñ içün evlâtlarımızğa ister orazanıñ başlaması olsun, ister Ramazan bayramı ve ya da Qurban bayramı olsun, ister er aftanıñ cuma künü olsun, bu künlerni sevdirmek, balalarğa bu künlerge ait bir sıcaqlıq, bir müsbetlik aşlamaq bizim elimizde. Onıñ içün, hususan analar içün, bu balalarımızğa mıtlaq, küçük te olsa, birer ediyeniñ azırlanması ve ana-baba tarafından berilmesi bu işni bizler içün qolaylaştıracaqtır. Ve bu künlerni böyle sıcaq, bitalı, qartbabalı, tizeli, dayılı, emceli, alalı bir müit içerisinde balalarımız ile beraber keçirmek, eminim ki, kelecekte bizim balalarımızın şahsında bu bayram ile aile, sıcaqlıq, sevgi, ana, baba, şefqat kibi güzel duyğular ile yañqılanacaq. Onıñ içün bu bayramlarnı fırsat bilip qullanmaq doğrudır. Çoq sağ oluñız, kerçekten de. Allah razı olsun. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim er zamanki Quran-ı Kerimni ögrenem rubrikamıznı beraber seyir eteyik. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh, sayğılı teleseyircilerimiz! Biz sizni can yürekten bizim er zamanki rubrikamızda selâmlaymız ve ilk evelâ mubarek Ramazan bayramınen hayırlamağa İsteymiz. Yüce Rabbimiz tutqan orazalarıñıznı, qılğan namazlarıñıznı qabul maqbul eylesin, inşallah. Ve biz de bugün dersimiz çerçevesinde kitabımıznı oqumağa devam etmege tırışacaqmız. Keliñiz, biz ile oluñız ve yañı qaidemizni ögreneyik. Bizim bugünki qaidemizniñ mevzusı med arfleridir. Men bilesem, siz endi bu qaideni tanığandırsıñız, çünki keçken afta biz endi bu qaideni ögrenmege başladıq ve bilgenimiz kibi, med arfleri bu özlerinden evelki olğan arflerini uzatmağa sebepçi olğan arflerge denir ve bu arflerniñ sayısı üç tanedir. Keliñiz, olarnı da hatırlayıq. Bizim birinci med arfimiz bu elif arfıdır. Bizim ekinci arfimiz ye arfıdır ve bizim üçünci arfimiz, med arfimiz, vav arfıdır. Endi evelki, keçken aftaki dersimizde biz elif ile bağlı mevzumıznı keçtik, şimdi ise ye arfı aqqında keçecekmiz. Ve inşallah bugün, sayğılı teleseyircilerimiz, biz bizim med arflerimizni ögrenmege devam etecekmiz. Ve bugünki bizim qaramanımız ye arfıdır. Keliñiz, onı yazayıq. Ye arfı şöyle bir şekilde yazıla ve med arfı olması içün eki şart, hatırlağanımız kibi, kerçekleşmesi kerek. Birinci şart, bu ye arfı boş kelecek, yani sakin bir şekilde kelecek, iç bir arekesi üstünden, astından olmaycaq. Ve bizim ekinci şartımız bu, ye arften evelki astında i, yani kesra arekesi olması şarttır. Böylece eki bu şart kerçekleşken soñ ye arfı uzatıcı arf olıp, Bu evelki arıqnı bir saniye uzatılmasına sebepçi ola. Ve böylece, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz, acaba, kelimeniñ üstünde de bu qaideni baqayıq, ögreneyik, nasıl bir şekilde, acaba, ye arfınen bu kelimeni oqumağa kerek olacaqmız. Keliñiz, bu qaideni de kelime üstünde ögreneyik. Yani, misal olaraq, biz şimdi siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, qıyle sözüni almaq mümkün. Baqanımız kibi, sayğılı teleseyircilerimiz, mında bizde bir, eki, üç arfımız mevcuttır. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz, harekelerni de yazayıq. Böylece, baqanımız vaqıt, üç arfımız bar ve sadece eki harekemiz. Böylece, bu ye arfı bizde boş keldi, yani iç bir arekesi yoqtır ve böyleliknen bizim birinci şartımız kerçekleşti. Yani ye arfımız boş. Birinci şartımız ve ye arften evelki arf bizde nasıl harekenen olacaq? Elbette ki, doğru, kesra arekesinen olması kerek. Kesra bar? Bar, bu da bar. Yani böylece eki şartımız kerçekleşti ve böyleliknen biz bu ye arfımız bizde med arfı oldı ve evelki arfını uzatılmasına sebepçi oldı. Böylece biz bu kelimeni qıyle dep oqucaqmız. Yani bu qaf arfını bir saniye uzatmaq kerekmiz. Böylece qıyle dep uzatamız. Yani tez bir şekilde keçmeymiz, qıyle dep aytmaymız. Ye üstünde de bazı bir arekelerni de biz böyle başımızdan alıp qoşmaymız ve ye arfını iç de tiymeymiz, oqumaymız ve sadece eki arfnı oquymız, qi-le dep oquymız. Böylece, sayğılı teleseyircilerimiz, kene de ye arfı med arfı ola ve inşallah bu qaideni biz tez vaqıtta, tez bir zamanda ögrenirmiz ve hatırlarmız, inşallah. Yüce Rabbimiz tutqan orazalarıñıznı qabul-maqbul eylesin. Kene de daa bir kere Ramazan, mubarek Ramazan bayramınen can-yürekten epiñizni hayırlaymız. Biz ile olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Biz ise siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, kelecek programmamızğa, kelecek rubrikamızğa qadar sağlıqlaşamız. Selâm aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Körüşmek üzre. Zeynep ocam, bilemiz ki, sevgili Peyğamberimiz bizge Ramazan ayından soñra da bazı bir orazalarımıznı tutmağa bizge tevsiye etti. Bu orazalar aqqında bizge tarif etiñiz, lütfen. Musulman er zaman musulman olğanını unutmamaq kerek ve. tek Ramazan içün de Allahqa yaqın olmaq degil de, bütün yıl içinde, bütün ömrüniñ devamında, aytqanımız kibi, Allahqa qul olğanını unutmaması kerek. Ve onıñ içün Ramazan bitken soñ, Ramazanğa alışqan ve onı sevgen müminlerniñ yüreginde böyle bir Ramazanğa qarşı bir sağınma duyğusı peyda ola. Kerçekten böyle bir şey bardır. Ve Peyğamberimiz aleyhisselâm da Ramazandan soñ eñ faziletli, yani eñ yahşı olğan oraza Şevval ayında tutulğan orazadır, dey. Ve özü de örnek olaraq er Şevval ayında altı kün Peyğamberimiz aleyhisselâm oraza tutqandır. Onıñ içün Oraza bayramı künleri bitkeninen bizler kene de temçitke turıp, beş-altı kün ya da kim istese daa çoq kün oraza tutması pek sevaplıdır, Peyğamberimizniñ tavsiye etkeni bir şeydir. Ayrıca, Ramazan içinde bazı sebeplerden tutıp olamağanımız, qazağa qalğan, borc olıp qalğan orazalarımıznı da bu ay devamında tutmaq Allah qatında daa da qıymetlidir. Onıñ içün, inşallah, bunı yapmağa Allahu Teala bizge Ramazanda bergeni kibi Şevval ayında da küç ve irade sağlamlığı nasip etsin. İnşallah. Çoq sağ oluñız. Şimdi ise, sayğılı teleseyircilerimiz, keliñiz bizim daa bir tane meraqlı bir rubrikamıznı beraber seyir eteyik. Ramazan ayı, Quran ayıdır. Diger ibadetler ile bir sırada Quran oqumaq büyük sevaptır. Bilmegenler Quran oqumaqnı ögrenseler ise, o büyük bir yeñiştir. Birer-birer, adım-adım, qıynalıp Quran oquğanğa Rabbimiz daa ziyade sevap yaza. Qırım musulmanları diniy idaresiniñ Faydalı ilim diniy maarif leyhası Quran oqumaq ögretken tezleştirilgen kurs açtı. Programma eki usul boyunca ömürge keçe. Birinci usul, Ramazanda Quran, yani bir ay, Ramazan ayı devamında Muqaddes Kitapnı oqumaq ögrenmektir. Dersler aftada eki kere eki buçuq saat devamında keçirile. Ötkerilgen künleri, cuma aqşamı saat on yedide ve bazar künü saat onda. Kurs mayıs yigirmiden iyünniñ on beşine qadar devam etecek. Biz Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından endi mubarek Ramazan ayı çerçivesinde endi üçünci kere bu tezleştirilgen kurslarımıznı keçiremiz. Bizim kurslarımız böyle yañı bir metodika üstünde çalışmaqta ve bu metodika bizge Muqaddes kitabımıznı bir ay içinde 20 ders çerçivesinde oqumağa ögrenmege fırsat bere. Böyleliknen biz qadın-qızlarımız ile bir ay devamında kitabımıznı ögrenmege tırışamız ve inşallah endi Ramazan ayı bitkenden soñ inşallah bu qızlarımız Quran-ı Kerimimizge keçecekler. Men mında bizim muqaddes kitabımıznı, Qorannı ögrenmege keldim. İnşalla Ramadan ayında Alla bizge yardım eter arap tilinde Qoranımıznı bilmege. Zeynep ocam, afsus ki, programmamıznıñ vaqtı soñuna yetti. Bu bayram künümizde bütün seyircilerimizge nelerni tilemek isterdiñiz? Bu bayram sevincini kerçekten de duymaq, is etmek, yaqınlarımız ile paylaşmaq ve ondan alacağımız bu pozitiv ve maneviy zenginlikni kelecek bayramğa qadar devam ettirmek Allahu Teala cümle musulmanlarğa nasip etsin. Amin. Çoq sağ oluñız, programmamıznı yaraştırdıñız. Kene de daa bir kere bayramlarıñız hayırlı olsun. Sağ oluñız. Biz ise, sayğılı teleseyircilerimiz, sizni kene de daa bir kere Oraza bayramıñıznen can-yürekten hayırlaymız. Yüce Rabbimiz tutqan orazalarıñıznı qabul etsin. Biz ise siznen, sayğılı teleseyircilerimiz, kelecek programmamızğa qadar sağlıqlaşamız. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.